cái để dưỡng tay tại hạt thập cái cổ bử tăng cơ bật tử. Viết cư chưa bằng đồng cái đại kỳ squat chỉ là cả nạng ổn đoạn chia thập cái khắc mùm thống ưu ưu xe mê chớ tham phía xa ổng gửi lý. Hào đại chứa bằng đồng cái thông trình kia bằng ốc luôn đắp tỷ bấy. Nước nước trong lòng bằng đồng cái tăng 80 bằng bấy tu tu squat đòi giả phép đà cứ viết chữ propet cài paripul, rút chữ pisa angleta circumpolar, đầy mình này thạm, viết cứ chữ cài đầy mình chảy lịch, xâm rạm nẹ, để thất nữ át tư cuốn kháng chướng chắp bị xài sớp, tì xài sớp, rồi hốt tờ đó, bốn kháng chướng. Nẹ đầy nữ bạch kháng chướng ní, đối chữ nữ bà tế bà răng chỉ đám, khi ánh mưu khuyên cài cổ bư, bình mưu giúp, chắp bị thang ngày lịch, rồi hốt tờ đó thang ngày rẽ, hỏi ánh mưu khuyên chữ riêng rõ thang ngày, khu nô rì dạp bì នៅក្នុងប្រទេសកម្ពុជាវិញយើងក៏អាចមើលឃើញផ្កាយក្រពើនេះនៅក្នុងរយៈពេលពេញមួយឆ្នាំបានផងដែរដោយគ្រាន់តែមិនអាចមើលឃើញក្រពើទាំងមូលបានគ្រប់ពេលតែប៉ុណ្ណោះដោយពេលខ្លះយើងអាចមើលឃើញត្រឹមតែក្បាលពេលខ្លះឃើញតែមួយផ្នែកខាងកន្ទុយពេលខ្លះយើងមើលវាឃើញតែមួយភ្លែតនៅក្បាលប្រឡប់ចំណែកពេលខ្លះទៀតមើលឃើញមួយភ្លែតនៅពេលព្រឹកព្រលឹមមុនថ្ងៃរះ អំឡុងពេលដែលយើងអាចមើលឃើញផ្កាយក្រពើនេះបានដោយងាយស្រួលជាងគេគឺនៅក្នុងចន្លោះពីពាក់កណ្ដាលខែមករាទៅដល់ខែកក្កដាដែលយើងអាចមើលឃើញផ្កាយក្រពើនេះបានទាំងមូលហើយវារះស្ទើរតែពេញមួយយប់កំណត់សម្គាល់មួយទៀតផ្កាយក្រពើនេះវាមិនដែលរះកាត់ចំពីលើក្បាលយើងនោះទេគឺជានិច្ចកាលវាតែងតែបង្ហាញខ្លួននៅប៉ែកខាងជើងដោយរះពីទិសខាងជើងឈៀងខាងកើត ហើយលេចទៅវិញនៅទិសខាងជើងឈៀងខាងលិចជាទូទៅយើងអាចរកមើលផ្កាយក្រពើនេះបានដោយងាយតាមរយៈផ្កាយចំនួន7ដួងនៅប៉ែកខាងកន្ទុយរបស់ក្រពើហើយដែលជាផ្កាយមានពន្លឺភ្លឺខ្លាំងជាងគេនៅក្នុងចំណោមផ្កាយក្រពើនេះតាំងពីសម័យបុរាណមករហូតមកទល់នឹងពេលបច្ចុប្បន្ននេះគេស្គាល់ផ្កាយទាំង7ដួងនេះច្រើនជាងស្គាល់ផ្កាយក្រពើទាំងមូល ហើយផ្កាយទាំង7នេះវាបង្កើតចេញទៅជាបណ្ដុំផ្កាយមួយទៀតដែលទម្រង់របស់វាត្រូវបានគេបកស្រាយខុសៗគ្នាអាស្រ័យទៅតាមវប្បធម៌ខុសៗគ្នានៅអាមេរិកគេមើលទៅផ្កាយនេះហើយបកស្រាយថាវាគឺជារឿងវែងហើយដាក់ឈ្មោះថា The Big Dipper ចំណែកនៅបារាំងគេថាវាគឺជាឆ្នាំងហើយដាក់ឈ្មោះថា Grand Casserole ក្នុងពេលជាមួយគ្នានោះនៅអឺរ៉ុបដូចគ្នា នៅអាឡឺម៉ង់គេថាជានុងគល់ចំណែកនៅអាឡឺម៉ង់គេថាវាគឺជារ៉ូទេហើយនៅក្នុងតារាសាស្ត្រឥណ្ឌាវិញគេហៅផ្កាយទាំង7ដួងនេះថាអេសីទាំង7ហើយវាមានដំណើររូបនេទានជាប់ជាមួយនឹងផ្កាយទាំង7នៅក្នុងផ្កាយកូនមាន់ដែលជាផ្កាយដែលគេមើលទៅឃើញមាន7ដួងដូចគ្នាផងហើយក៏មានទម្រង់ស្រដៀងគ្នាផងដែរគ្រាន់តែមួយតូចហើយមួយធំ តាមកពិតទៅបើគេមើលទៅតាមលក្ខណៈវិទ្យាសាស្ត្រផ្កាយក្រពើនិងផ្កាយកូនមាន់ក៏មានលក្ខណៈស្រដៀងគ្នាមួយផងដែរគឺផ្កាយកូនមាន់ក៏ជាផ្កាយដែលស្ថិតនៅក្នុងចង្កំផ្កាយឬ cluster តែមួយចំណែកផ្កាយទាំង7ដួងដែលភ្លឺជាងគេនៅក្នុងផ្កាយក្រពើមានចំនួន5 ដួងក៏ជាផ្កាយដែលធ្លាប់ស្ថិតនៅក្នុង cluster តែមួយផងដែរជាផ្កាយដែលចាប់កំណើតឡើងចេញពីប្រភពដើមតែមួយកាលពីប្រមាណជា 300 លានឆ្នាំមុន ហើយបច្ចុប្បន្ននេះបើទោះបីជាវាបានឃ្លាតចេញឆ្ងាយពីគ្នាច្រើនក៏ប៉ុន្តែនៅតែបន្តមានចលនានៅក្នុងទិសដៅដូចគ្នាបង្កើតទៅជាក្រុមផ្កាយដែលគេឲ្យឈ្មោះតាមភាសាអង់គ្លេសថា Ursa Major Moving Group ក៏ប៉ុន្តែខុសពី cluster ផ្កាយកូនមាន់ដែលវាស្ថិតនៅចម្ងាយរហូតដល់ទៅជាង 400 ឆ្នាំពន្លឺក្រុមផ្កាយ Ursa Major Moving Group នេះស្ថិតនៅចម្ងាយត្រឹមតែប្រមាណជា 80 ឆ្នាំពន្លឺប៉ុណ្ណោះពិភពផែនដីរបស់យើងភាពស្រដៀងគ្នាមួយទៀតរវាងផ្កាយក្រពើនិងផ្កាយកូនមាន់គឺផ្កាយទាំងពីរនេះសុទ្ធតែធ្លាប់ត្រូវបានគេយកមកធ្វើតេស្តភ្នែកមនុស្សកាលពីសម័យបុរាណនៅយុគណាមួយបើសិនជាលោកអ្នកអាចចេញទៅខាងក្រៅមើលផ្កាយហើយរកមើលឃើញផ្កាយក្រពើនេះសូមផ្ដោតអារម្មណ៍ទៅលើផ្កាយមួយដែលស្ថិតនៅលំដាប់ទី2រាប់ពីកន្ទុយរបស់ក្រពើតើលោកអ្នក មើលឃើញផ្កាយពីរដាច់ពីគ្នាបើសិនជាលោកអ្នកអាចមើលដោយផ្នែកទៅទីហើយអាចមើលឃើញផ្កាយពីរដាច់ពីគ្នាលោកអ្នកស្ថិតនៅក្នុងចំណោមអ្នកដែលគេចាត់ទុកថាមានផ្នែកល្អក្រាន់បាទ
cài ní miên chúa thà mai giá chậm nãy cài đồ tôi mùi tiết đầy nơi chọc khỉ nú miên chúa thà ảo khó hài ní cứ chụp cài phu đo cầm rò mũi đáy cái ảnh mưa khơi pi đáy bị khỉ đáy mình chậm bài pra telescope lẽ cái nãy pisa mùi tiết rồi bập cài cướp cứ cài đồ phu tiếng phạm bị đuông đầy miên tùm rong chịu vết rùi chân nặng ní từ bán kia pra chịu tụt tử chia chậm nãy cô đâm bầy rọc cài sinh tiết đầy nơi cái bài nú cái nước hàng trong con tối rư đòn vẽ vì nóm từ rộp cái chung mô Actorus đã chụp cái phụ trên kia lâm đập tỷ buôn bà dưới mình rộp bình chô cái sốc bỏ hóa ông kia bột nâng xã ư đại tăng cơ bởi tới cư chụp hốc đại nước không bỏ bán bởi áp tế rồi bao dường thật nơi trong ngày bà màn chế xam sơ bởi một năm bình lưu bị phản đấy Actorus cư chụp rộp hết cái dạ cổ hóm đại miền mát bà hạ bà hài nâng bởi áp tế rồi bao dường có bàn tay miên một cạnh thông chiêng bà tất bà dưỡng rồi hộ đo từ chương mập hay bàm đo ảnh nó. Đầu xa tại vì cứ chụp cái đo chậm ná, miên ảy dụ cả chương bàm pi bòn liền chân nắm, háo ý cầm bông vì vọt từ rốt ti trong mần chọc nơi chì vật. Cái pi nơi khẳng một vẻ rưu chân nàng vĩnh, cứ cái chung mọc mê rác nâng đu bể, tự bán kẻ háo tha chìa Pointer Stars, pi bố tha bờ dân chì kì cú bồn tốt chanh pi mê rác từ đu bể. Rồi hỏi cú bằng lại to từ mốc, bảo vãnh bảo hai chìa pram đoàn tiết, vì nâng nóm tự đọc cái đó xâm khẳng mũi, cứ cái chmua thả Polaris. Polaris ní, vì cứ chìa cái phụ trên kế nước nông bằng đồng cái đã chìa cú nông cái cửa phứ, cứ bằng đồng cái chmua thả Clark Mom Tốt, rứ Ursa Minor. Có bằng tay, bà kỳ thiếp tên nông cái xinh tiết, cầm rắc bùn lưu rồi bỏ Polaris ní, thắt nước nông chậm nạc thả rồi hốt đó từ chất ti hà sắp ảnh nó. Có bản thái tu chỉ dạng ná, Polaris, cứ chụp cái đó là bây là bài mũi chấp tăng bí sơ mây bà rán rồi hốt một tốt nâng bí bà chá bón. Là bây là bán cỡ đòi xa tệp cái ní, vì miên tì tăng thật nửa trong bí lửa bốt kháng chướng, xa rộp tam bàn đáo nảy ạ rồi bỏ phúc hành đầy. Xâm rạp nhẹ nửa tờ cổ kháng chướng, Polaris cứ chụp cái đây mình chảy lịch tốt thể xó, hay đòi xa tay vì thật nửa trong bí lửa ạ nơi đường vật hành đầy. Đối chứ này, nửa bế đại phán đầy miên cho là nà vớt chung mình khổ nảy. Dường mới bị phán đầy nhìn thử, khối cái Polaris này, thật nửa tớ tài nâng thức có mùi cần lãnh, chứ chùm lại cần đá ở cái sinh tiết vớt chung mình. Tăng bí xa mãi bảo đàn mốc, Polaris miên tu nỉ tí đô xâm khánh, chứ chùm lại xâm quả tứ. Đào xa tay vì mình trấm tay chìa cái đại thất nửa nâng thức có mùi cần lãnh, mình ra, mình lệch nụ tí. Có bàn tay chiên nỉ tí vì cứ chụp cái đại thất nơi trọng trong tức hàng trường. Được chứ này, nơi bên ná đại kê vùng vệnh tư, hoặc khi mình ô bà có ở vầy xe xâm lập xâm quạt tư tỷ nụ, kê ách rộng mơ Polaris một thuốc chì cổ. Bởi kê khởi, Polaris nơi khẳng ná, khẳng nụ, cứ chì tức hàng trường. Mà giảng tiết, Polaris có chưa chụp đại xâm quạt ách ở kê cầm nạch ban phòng đáy nơi tì tăng thiếp tên nâng xài xa rộp hàng đầy. Nè đầy miền tì tăng, căn tại các bài đầm bọn bộ kháng chứng. Ai mưa khơi một cái Polaris này, thật nửa căn tại các bộ chẳng ai bị trường mỹ. Trong nãy nè đầy thật nửa căn tại chẳng ai bị bộ kháng chứng. Mưa khơi Polaris căn tại tiếp kia từ nước trường mỹ. Bà sân bài kỳ thật nửa tì tăng nà mũi. Hào vò mông bởi viện trường mỹ nửa một cái Polaris. Mông đầy kia vò khơi nút, cứ việc trở từ nâng rừng vò mông này xài sọ phản đẩy. Bái kê vọt khơi xài sắp ổng xá, cứ miền này tha kê cầm bông tại thất nửa trăm xài sắp tí xài sắp. Nị dễ trở lọc một vĩnh, ní cứ miền này tha nửa khốn bà thầy Campuchia đời miền tí thắng thất nửa khốn trần lọc xài sắp tí đọc nửa tí đập rắm. Kê ách mưa khơi bà kai Polaris, nửa khốn rộng vọt mống tay bà mạng bị đọc tức đập rắm ổng xá tay bà nó thiếp từ nâng trường Mỹ. Bố cứ việc thất nửa tư kháng trường dàng tiếp các bài trường Mỹ. Có bàn tay khốn nông bì cho mỗi khí nha, bà cài ní, có bình đàn lịch phót bắt cọng chương mít nụ đài.